Hello. Tulasikhok amchaini tini oro Tipra Motha bai Chongbarini luku kuthumung. Puilano bubagrano khulumung, chini o ha bubagrano. Tai phai manjak phainai chini oro Kulai Champahawa ADC achokthaini chini Tipra Mothani wngwi batainai takhuk okra ex MLA borom gwnang Animesh Debbarma, taiya Asrambari Halahalini chini Tipra Mothani wngwi batainai takhuk okra chini Ananto Debbarma borom gwnang. Aboni yagulo chini oro tini phai manjak phaikha, tasingono chwng oro tubuwi bono hayao kwsarwi norokno phunukha Narendra Debbarma, swi kwrwng, uansuk kwrwng, chwngno dagi kwrwng, takhuk tei bukhuk song. Tai ang sakphang 11 Maharanipur Teliamura achokthai, ADC achokthaini batainai wngwi norokni thani bubagra bai kok thaisa thaini sadi hwnwi sajakma bai belai kheno khapangni hamjakma tei chibai yapharo norok jotono no tini kaitham ADC amchaini phai manjak phainai rokno ang belai kheno khapangni hamjakma tei chibai yapharo takhuk tei bukhuk song. Takhuk tei bukhuk song, chwng thansa naimani, thansa chwng naimani takhuk tei bukhuk song. Samung tangnairok thansa wng phaidi, porinairok thansa wng phaidi, sebok khainai, chakri khainairok thansa wng phaidi, police khainairok thansa wng phaidi, jotono thansa wng phaidi. Even political party, regional political party rokno clean alliance wngwi thansa wng phaidi hinwi chwng kopokmani. Tini naidi oro jotono thansa. Chwng jotono oro thansa. Sabo thansa o phaiya wngwi tong, norok jotono saimano. Naidi oro tini jotono. Everybody, norok jotono mangpili tisai share khaidi. Facebook, YouTube, Instagram, jotono share khaidi. Phunuguri di. Tini Tiprasarok thansa wngkha. Tiprasarok tini thansa wngkha. Bubagra ano tini 9ta somoyo ringhoro, nuyungma o, Rajbari o, Komol, chini thansa ni samung paiya kho, tei kaisa thansa nang kho. Chwngno yakarwi thangnai bukhuk Patal Koina bai bo haino chwng kok salainai nang kho, phaidi, nwng bai ang bai kok salaiano. Kha khaio, bubagra thinango sawano, bubagra. Chwng Patal, bukhuk Patal Koina bo haino phaithun tini chwng kwbago. Jotono welcome ridi. Haino hai bukhuk Patal Koina bo haino kiphilwi phaithun. Je phaiyarok tabukbo jora tongkho, chini Tiprasarok tabuk thansa wngmani jora. O hano kiphilwi nanani jora. Bubagrano chwng phainai 10 tarik April o ha kiphilwi rinani jora. Takhuk tei bukhuk song. Ha phului, ha bag phului, bijoy misil khainai, Khumulwngo. Bubagrano mayung kwcharwi, bijoy misil khainai chwng. Chini hano kiphilwi nanai chwng takhuk tei bukhuk song. Tini oroni swmai tangwi thangdi. Ang khnakha, Tulasikhok amchaini kwbangma Tiprasarokno sikri sokro khaio, ta ongkhardi hwnwi, ta phaidi hwnwi chwng sikri sokro khaini kheno takhuk tei bukhuk song. Ha kwma phuru chwngno pani lab kwrwi. Ha kwma phuru chwngno pani lab kwrwi. Jora tongsani phaidi, nai phaidi mangpili tamo wngkha. Tiprasarok thansa wngmani mangpili tamo wngkha. Joto jagano Tipra, joto jagano Tipra. Thansa hwnkhe chwng tamo wngnai takhuk tei bukhuk song? Thinango takhuk okra Animesh Debbarma, borom gwnang bo sanai, bubagra chwng sanai. Thansa hwnkhe tamo wng tong takhuk, tamo wngnai chwng? Chwngno Congress, chwngno CPM, chwngno BJP, obo hai khe aswk bisi romwi chwngno alada, alada, alada khe bagwi bui khe sotono. Chwngno ungkulok twi, je ang sadi himani nwng sadi, je ang khlaidi himani nwng khlaidi. Tiprasarok muchungmani tabuk se jora kaisa khlaijakya, tabuk se jora khlaijakya. Bwswk khe chwng kha sa naidi, chini Biswajit, takhuk Biswajit Debbarma butharjakmani tabukbo khoroksa romjakya. Not a single man has been arrested. Why? Why? Ta montri rok tai beng CAB no kasona thangphuru bo khitarwi togwi butharjakha. Tamoni bagwi butharjaknai rok, butharnai rokno tabuk phano romya. O montri Lalkai beng saboni bagwi khorang tisa. For whom? simi de, bubagrani bagwi simi de. Joto Tiprasani bagwi khorang tisawi tongwi phano tini Tiprasarok siring siring chini dophano phalwi chao, chini emotion no phalwi chao, bubagra kabo, bubagra kabo, horbong horbong kabo bubagra. Chwng nugo, chwng loge tongnai, chwng saimano bubagra tamung tong, sabrum brumno thamwi tongo. Chini bubagra, chini ha, chini rajbari, chini Rudra Sagar hwno, chini laibuma hwno, chini siri chiti hwno. Tangmano nwng bubagrano se attack khaimano. Nwng bubagrano kok saimaya hwnkhe nwng boroni Tiprasa. You are not Tiprasa anymore. If you are Tiprasa, come with us, make a thansa phaidi. Ha kiphil lainai puila, ha kiphilwi na lainai chwng puila, takhuk tei bukhuk song. Jora tai kwrwi, jora tai kwrwi, jeswk phano kasodi, jeswk phano budi, jeswk phano bike soksadi, tai chini bubagrano romwi narwk maliya swmai, swmai, chini swmai, takhuk tei bukhuk swmai. Ta kiridi, thwi khe thwi thangnai. Greater Tipraland manani bagwi Komol Koloino kogwi butharna hinkhe, I am ready for that. Puila ang central wngnai, come and shoot me. Aboni yagulo bubagrano yak rwdi, puila ani thwi twi kosokna nangnai. Ang tini no sao takhuk tei bukhuk song. Puila ani thwi twi kosokna nangnai, aboni yagulo bubagrano yak rwdi. Norok tongmano bubagrano hamjak khe, o hano hamjak khe, swmai tangwi thangdi tinini simi. Chwng nok khungsani bagwi, khino kaisani bagwi, regani samungni bagwi, khutungni bagwi, tin nok kaisani bagwi, loan nanani bagwi tabuk chwng election o phaiya. Chwng lal bati o kwsanani bagwi election o phaiya. Chwng power nanani bagwi haino tongthogwi berainani bagwi election phaiya, bubagra chabaiya nungbaiya no. Ang bo election o phaiya phano, berman bwtwi phano chai tongo nano, phaina nangya no. O dopha satokjagwi tongkha, o dopha kusupjagwi tongkha, o dopha buini seleng wngwi thangkha chwng. Hai hwnwi bubagra sao Komol, nwng bo ma ano loge ma rinai. Komol, nwng bo haino election o ma bachanai, nwng bo dophani samung ma tang phirnai. Bwswk nwng twi ma twisa, twi khe berai tong sinai. Mai romwi nwng bwswk hajik hajik berai lukurokno phunugwi tong sinai. A phunukma bai wngya. Yes, ang puila TV channel khuloka Kokborok bai Tripura hasteo. Tabuk Kokborok bai TV channel kwbangma. Ang tei wanaliya, ang tei wanaliya. Chini oro kwbangma TV channel tongo. Chwng chini kok, mani kok, o hani kok, Tiprasarokni jwngjalni kok, Tiprasarok kusubwi tongjakmani kok rokno chini TV channel rogo, chini YouTube channel rogo, chini Tiprasarok jokhon phunuk kaham khe, chono humki rwo, chini life tani rwo, chono mungsa sujug subida riya khe chwng toni jakha. Bisi bisi romwi takhuk tei bukhuk song chwng khariyogo. Phiya chwng tongmungno bubagrani bwskango sao. Chwng tongmungno ADC o sarkar phaikhe not only in ADC, Tripura hasteo chini hapung.